Y muy buenas gente, ¿cómo están todos? Bienvenidos a un nuevo video aquí en mi canal. Y en el día de hoy no estoy solo, porque hoy vamos a jugar un juego de Roblox con mis hermanos. Hola. Y en el día de hoy vamos a estar jugando 99 noches en el bosque. Este juego se trata de que tenemos que sobrevivir 99 noches en un bosque y tenemos que sobrevivir a muchos monstruos que van a aparecer en la noche. Sin más que decir, comencemos el video. Y bueno chicos, ya estamos aquí en Roblox y pues como pueden ver estoy con mis hermanos que por Hola. vengan, vamos Hola. a entrar Ay, se me trabó. al juego, pues vamos. Estoy bugueado. Pablo, Estoy bugueado. ok, vamos, Pocho y ven. Ay, ya se movió el Pablo. Ven Gabo, ok, listo, vamos a entrar y vamos a ponerle de 3. Ok, vente Gabo, ok, listo, ya entramos todos. Listo chicos, ya entramos aquí y por lo, bueno, aquí están mis hermanos. El Gabo se compró una pistola. Voy a talar madera y vengo. Y bueno, vamos a talar unos árboles porque eso es lo que nos pide. Y los tenemos que poner en yo pensaba la fogata. bueno, no importa. Para prender el fuego, ¿no? Ya agarró madera. El fuego aleja a los monstruos en la noche, también a los animales. No, a los animales no, pero y también hay unos que se llaman cultistas que pues vienen a atacarnos en la cuarta noche, creo que es. Sí, nos vienen a atacar en la cuarta noche. Así que tenemos que tener mucho cuidado. Bueno, vamos a llenar la fogata. Nos falta un poquito. Mi hermanito no. Ok. Falta poquito, a ver. Hay que llenar el fuego. Pues. Ok. Vamos a traer ese árbol de allá y. Ok, ya uno de mis hermanos puso la leña y pues ya tenemos el mapa. Ok, cada vez que llenemos la fogata al 100% vamos a tener más del bloqueo del mapa. Así que vamos a... Bueno chicos, ya está por hacerse de noche, hay que tener mucho cuidado. ¿Verdad que? Oigan hermanos, vengan a la fogata rápido porque ya miren, ya se hizo de noche. A ver, Pocho, acá estás y falta el Gabo. Ok, vas a ir a salvar al niño. Ok. Pero ten cuidado, a ver. Pues según yo, en la primera noche el ciervo no aparece, así que no pasa nada. De hecho, sí aparece por ahí enfrente, según yo, pero no te hace nada. O sea, sí, ni aunque te salgas de la fogata. Pero igual, a ver. Miren, ahí está. Ahí se va a quedar, no nos va a hacer nada. De hecho, ahorita se va a ir porque se va a asustar, según yo. Pero bueno, es que... Pero miren, ahí está. Se ve muy tenebroso, la verdad. ¿Verdad que sí, Pocho? Es que sí, está un poco tenebroso, la verdad. A ver, sí da miedo. Sí. Bueno. Ok. Gabriel, ¿cómo vas con el niño? Ya voy a terminar con lo de los lobos. Ok, vas bien con los lobos. Ok, perfecto. Ok, ya se fue, ¿vieron? O sea, se fue asustado. A ver, tenemos un poquito de comida. Voy a comer un poquito porque tengo hambre. Y bueno chicos, vean, ya me conseguí esta hacha mejorada y vamos a talar un árbol a ver qué tal. A ver si talan, ok, si talan muchísimo más rápido, a ver. Ok. Oigan chicos, ¿cómo van con lo demás? Sí, yo recolecté mucha comida. Ok, muy bien, perfecto. A ver, vamos a seguir, vamos a buscar a ver, ok, un lobo. A ver, para conseguir un buen saco voy a necesitar piel de lobo, así que vamos a tener que matar a varios. Ay no, a ver, esto me dejó muy poquita vida, necesito regenerarme la fogata. No sé, mira, ahí está Gabriel. Hola. Vamos juntos. Vamos juntos, ok. Ok. Pero ese no tenía piel de lobo. A ver, no. Sí, mejor agarramos el filete para tener más comida en la fogata. Ok chicos, ya llegamos a la fogata y no pudimos conseguir piel de lobo porque estuvo muy difícil y me quedé muy poquita vida. Ya comí y ya me estoy regenerando. Ahora vamos a agarrar un poquito de esta comida y vamos a cocinarla en la fogata. A ver, vamos a ponerla acá y ok, vamos a comer un poquito. Aquí unas municiones. A ver, vamos a comer un poquito para pues regenerar mi barra de hambre. Y chicos, ya es de día y pues como ven ya pasamos la noche. Ahora es el día 3 y vamos a seguir cociendo comida y un poquito de madera para seguir
poder craftear cosas, tener comida para cocinar y sobre todo pues para que la fogata no se apague, ¿no? A ver, vamos a explorar también. Vamos a explorar un poquito. Ahí está el Gabo, ¿cómo estás? Bien, de hecho ando en la Ok, granja. vamos a seguir explorando. A ver, vamos a explorar. A ver. Ok, no hay nada por lo que veo, solo. Ok, hay unas municiones por ahí. A ver, pero lo demás. Ok, otras municiones. A ver. Ok. Oh, no. Ok, vamos a seguir explorando aquí. A ver, ¿qué nos encontramos? Ok chicos, pues parece que llegamos al límite del mapa, así que vamos a rodear el mapa y a ver si nos encontramos algo interesante. Ahora vamos a tener que esquivar estos lobos para que no nos maten o para que no vengan por nosotros. A ver... Ok chicos, encontramos algo. Ok, es un cofre. A ver qué encontramos. Por favor, algo bueno, un arma, no sé. A ver, vamos a ver qué nos saca. Ok. Oh, una lanza. Eso es muy bueno. ¿Verdad? Sí, es una lanza, Ok, vamos a llevar esto para poder craftear cosas de metal. Ok chicos, ya es de noche y ya estamos todos en la fogata, creo, ¿no? A ver, Pocho. Ok, ya llegó Pocho y... No, Pocho está viniendo. ¡No! ¡Pocho! Ok chicos, vamos a buscar vendaje y salió mal. Ok, nos están correteando unos cosas, no sé, no me importa. Pero tienen escopetas y me van a matar. No chicos, al final nos mataron a todos. No, los ocultitos nos mataron. Y bueno chicos, eso ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado mucho y pues que lo hayan disfrutado. Si quieren una segunda parte de 99 noches en el bosque, este video tiene que llegar a la meta de 30 likes. Y bueno chicos, que no se les olvide suscribirse, dar like y comentar algo, un comentario para nosotros. Y bueno chicos, nos vemos en el próximo video. Adiós.